Jibonot mongol do bekkune san, mongol ode bekkune kamona goron. Omongolan hono jone no san, hono jone daroj no goron. Hintu mongol hi bana sele bana magile pai? Noi, mongol bana magile no pai. Mongolan obatte jibonot ashirbad gom jinissan obatte senore palon gora porede, hodokkani jinis achieve gora pore. Mongol Sutrot jokke 38 prokar mongolo hoda hoye Bhogoban Buddho. Hi hi gorile mongol oi? Hobor pone se moddhettun begottun pottom gatabo Buddho akke hoye mongol obatte ole. Asevana ca balanang panditanang ca sevana, puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang. Mongolor pottom poidet ekko manjottun begottun akke jiyen gora pore. Siyen olode pabo hamani, bojong hamani soyong nije no gorana. Pabo ham, bojong ham, onyo onyo pulu pola ham goronde manucchunottun sore guri tana, igun doi se dhoronor loge log no dena. Te hi obode? Panditanang ca sevana, punyo hamani soyong jittur pare gorana. Punyo ham goronde se dhoronor manuj, bhikkhu sromon, ei dhoronor loi associate oi tana. Te se poredi puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang. Buddho dhormo songho, ma bap, guru thakur, borjon, ei dhoronor manyo gunyo manyore sroddha gorana, pujo gorana. Sittun te mongolor pottom poidi manyor arambo oide. Bhogoban Buddhor hoda honodin pela no jai.